Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Takkheh Zomi, damte khiam o. Hello, hello, hello. Shalom, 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 shalom. Zomite i damte khiam o. Tuni takin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh online fund zonna 1 million project nitak 28 veina Zogam Cialpi, Zogam Crusade nitak 78 veina cidam in ah Topan mabante zom thei dingin ah hun pha hong pia ahih manin, cidamna hong pia, masuan maban hong zomsak zo i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah nitak 78 dong cimtak ing, cim ing, ning ing, tawl ing ci het lo in ah tha hong pia, hong share sak, comment hong pia, sum le pai, tha le ngal tawh hong panpih, thungetna ahi zongin ah sum le pai tawh, neihsa lamsa tawh ma hong pang, Zomi a it, Zogam a it, i sisan manpha sa in ah i hihna thupi a sa, i identity a lenkip, Pasian hong piaksa minam a phungvuh nuam te nong panpihna uh hangin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna hong ko ung ei. Tua mah bangin ah tuni in ah i theihsa mah bangin ah beisa hun sunga i gen zel om mah bangin ah i page lui pen kizang thei nai lo ahih manin ah tuni in ah hih page thak pen follow zong nidang zah in ah, nidang zah kingah nai lo, kha nai lo ahih manin ah tua khat zong mipi lam panin ah nong na share sak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial behbeh ung. Comment zong nong na piaksak un la, star pen i piak nop mahmah hangin ah i page tah follow i deih zah, Facebook te i ciangtan zah kingah zo nai lo ahih manin i pia thei nai lo suak in, bang bai zongin ah na na share sak un la, follow na na piaksak hamtang un cih, star piak tang mah in ah huhna hong ngen phapha ung ei. Tua bek tham lo in ah nitak 78 sung tawntung hih lai-ah ka seppih committee member khempeuhte tungah zong a diakdiakin ah gam a tuamtuam, gam tuamtuam panin ah makaite, tangmite zong zahtakna lianpi pia ing. Vai haksa, innkuan vai, nasep vai hi ta leh, leitung ahih manin nuntak nading na sem in ah sum le pai zon kul, tua kawmpi mah in ah gam le minam itna veina tawh gim ing tawl ing ci het lo in ah hih lai-ah committee member khempeuh a kipiakkhiatna uh ka muh ciangin ah nakpi takin ah zahtakhuai sa in ah thupi sa mahmah ing cih zong tuni in ah hih lai-ah ka seppih ka lawm ka gualte a zahtakhuai makaite zong zahtakna pia ing cih mipite nong theihpih ding un ah masa in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh nitak 78 cih pen leitung ci le sa tawh ngaihsun leng in ah a baih het lo thu hi. Ahi zongin Pasian in ah gam le lei it mahmahna, vei mahmahna hong pia in, tua dungzui in ah tha hong guan in, committee-te tungah zong kipumkhatna, ki-itna le kitheihsiamna, khat le khat ki-respect in, thu kimang in, kipumkhat takin ah, Mangte pau kawmpak leng in ah, teamwork nei takin ah, nitak 78 dong hih bang dan in ah gam le lei itna veina tawh na kisem cih pen Zomite tangthu sungah zong a lamdang thu khat le Pasian hong tonpihna le itna veina tawh nasepnate Topa in a gualzawhna hong pia bek tham lo in ah, seppih lawm le gualte tungah lungduaina, itna mah Topa in a thakin hong guatsak in, tua hang mah in ah tuni ciang dong a kisem zo, a kibawl zo hi cih Pasian hong ompihna ka muh man un ah, nakpi takin ah Pasian tung mah lungdamna ko tangtang ung. Tua bang mah in ah sepkhelh bawlkhelh a om loh nading ahi zongin ah, Pasian in hong tonpih nading mah lunggulhna le Pasian mah zahtakna tawh hih live i luan ding tak ciangin ah Topa tung mah hun le vai ki-ap in i man ciangin zong gam le lei itna veina le a diakin ah Zogam galkapte hi ta leh Zomite leitung kiu li ah ki-omin, Zomite sungah kipumkhatna, ki-itna khan theih nadingin a thungetna mah bulphuh in ah, nitak sim mah in ah, lai-in meih sim mah in ah, thungetna le thupha piakna tawh i hunte kikhak zel hi. Tua mah bangin ah Topa mah mitsuan le Topa mah liansak bel i hih manin ah tuni ciang dong i nasepna lawhcing in ah, mipi lam panin zong thapiak siam, panpih siam na hih man un ah, Pasian nambat khatna hi in ah, tua khit ciangin ah Zomi a kuamah peuhte panpihna tawh hi ciang ma kisuan zo, a kikalsuan zo ahih manin ah Pasian tung le mipite tungah i lungdam mahmahna zong pulak hang. Tua mah bangin ah nitak sim phial mah in ah zinmangpi kicial in ah, i mipil i misiamte, tangthu theite le Pasian nasem i siampite ahi zongin ah kicial den in ah, amau zong gam le lei itna veina mah uh tawh a hun awng, a hun nei lo pipi mah un ah, a gam le lei a dingin ah hong kipiakhia uh in, amaute panpihna hang, amaute thapiakna hangin zong i ma masuan limci in ah tha kingah mahmah hi cih tua khat zaw masa in ah pulak nuam hang in. Tu laitakin a share bangzah pha hiam aw guai in ah na share sak ziazia vo le hehpihna tawh. Tua hi in cin i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah i 1 million project pen nitak 28na hong hi ta in, bang bai zongin ah i ngaihsut zah sangin ah, sum le pai lamah zong lawhcing lo ci dih hiam? Gam le lei itna veina lian zo nai taktak lo ci dih hiam? I kim i kiangate tawh i kingaihsut ciangin ah piakkhiatna lamah kithanem mahmah hi. Ahi ta zongin ah ei veina le lainatna tawh khat le khat kibantang kai a, ana tawh kisugawp theih thu hi lo ahih manin ah tuni in ah i ngah zahzah, i piakkhiat zahzahte tungah zong kilungdam mahmah veve hi cih pen masa in pulak nuam hang in, tua mah bangin tuni zong i fund zonna 1 million project mah a zomto i hih manin ah, tua khat zong a kuamah peuh in ah hong theihpih un la, comment ah zong na na atsak un. Leitung kiu li ah tanu tapa palai kikoih ahih manin a munmun ah suakta takin ah piak theih nading phone number te kikoih ahih manin ah tua zong mangngilh lo in ah i gam i lei i puah i zun nading, i phuh nading ahih manin ah ma pangkhawm toto ni cih a masa in ah hong zawn nuam ing in, na na share sak un la, comment na piaksak un la, GoFundMe zong suakta takin ah kipia thei in, tua ahih manin ah i GoFundMe te zong na na velsak le uh cin sum bang limci to mahmah ta maw. In tua khat zong behlap toto in ah hanciam toto ni ei. Zogam in ah nang hong ngak hi cih a masa in ah hong gen nuam ung ei. Tua hi in cin tu laitak Zogam maban i theihsa mah bangin ah maban pen ZPCC le Zogam Thiara ah siksan a kalsuanna ah tuni ciang dong maban limci in ah masuan kisot toto thei hi cih a tomin ah gen nuam hang in, tua bang mah in ah Zogam galkapte zong zan a i genna mah bangin ah khua le tui a diakin ah Zogam sungah khua le tui nu le pate tawh kimukhawm dih in ah gamkuan gamvak a om siyungyi ahi zongin gam sungah kitangsam bang sep dih bawl dih omte a vavan a khualzin makaite zong cidam in ah tungkik ta uh. Tua bek tham lo in ah Zomi khangthak tuailai khangthakte tampi tak zong training kah bek tham lo in ah a munmun a mualmual ah a kitangsapna munmun ah a ding thei dih, a diang thei dih in ah Zogam galkapte kitangsapna munmun ah a huh a panpih thei dih in ah training tuamtuam zong a khuakhua ah kipia in ah a nopci mahmah, thangah huai mahmah hi cih zong a tomin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah tuni in hih ciang Zomite i din zawh nading in ah kipumkhatna kitangsam bek tham lo in ah a beisa ah ZPCC in Pawi gal, CNF le a kaihza tamte gal hong lut a kipan in ah, fund zonna a kipan to hi in ah tuni in ah nitak 78 dong a kikalsuan to hi in, tua mah siksan in ah mailam ah zong ni 90 kha thum a cin dong in ah tawlnga lo in ah hanciam in ah a kisem to suak dih project pi ahih manin hih pen a kuamah peuh in ah nong telpih dih uh leh nong theihpih dih uh zong i theihsasa, i zakzaksa ahi ta zongin ah a thak in ah kihawmsawn le kitheihsak zelzel hang ei. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Tedim khuapi zong beisa bang nawn lo in ah Pasian hong hehpihna tawh galtaite zong inn lam hong zuan litlit ta in, sangte zong hong kikah thei ta, biakinnte zong hong gamlum kik ta. In ah phatna le biakpiaknate zong damdam in ah a ngeina a bat zawh loh hangin, tuma hun sia sung liang bang lo in ah biakinnte ah khuang le dak gingte hong kiza kik ta. Ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Mailam ah haksatna, gentheihna le gal le sai tuah nawn loh nading zong tuni in ah Zomite pangkhawm in ah i gam sungah siatna hong tung ding peuhmah dalkhawm, nangkhawm in ah tha i sankhop ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tulaitak social media sungah, online sung khawng a i muh tak ciangin ah CNDF te khawng ahi zongin ah Falam lamte khawng i genna khawng i zak takteh, tulaitakin ah a khuapite uh amau zong a kap a do ding uh pen kuaman na na phal het lo uh hi. Tua ahih manin ah khuapi khawng i kap manin ah supna vive hi a, metna peuhmah i ngah ding om lo ahih manin ah, tulaitakin ah Khalkha khuapi hi ta leh, Falamte khuapi hi ta leh, kikap het lo, dai takin ah om hi siat. Tua ahih manin tuate khawng zong pilvang takin ah ngaihsun in ah i gamtat theih ding, mite i et theih ding zong nakpi takin ah Zomite in ah thupi ding hi. Tua ahih manin ah i gam i lei, i khuapite a kem a zun ding, a puah ding, a cing a kem ding Zomite mah i hih manin, ei gam sungah siatna hong tun loh nading ah a dal a cing ding Zomite hi hang cih tuni in zong a tomin ah gen nuam le tha kipia nuam hang in. Tua ahih manin ah hih bang hun hoih hun pha Zogam sungah i ngah kik pen nakpi takin ah lungdam huai hi. Siatna hong tun nawn loh nading ah dal in hu in ah kem in ah Zogam putkhawm ni cih Zomite tungah huhna panpihna ahi zongin ah thapiakna a tomin ah a kinei nuam hi hang. Tua hi cin ah ZPCC maban kalsuan zia zong limci to semsem in ah, a diakin ah tunung lamah kong gen bangmah in ah, pawlkhat in ah ZPCC Fundraising Committee hong et tak ciang hihte maw ZPCC ci-in ah, a mi a sa Pu Hau Muk te pawlpawl khawng muh tak uh teh hong muang khol lo zong mi tampi tak om in, ahi zongin ko pen i theihsa mah bangin ah International Fundraising Committee bek hi in ah, fund lamah fund zongte bek hi ung, department khat nuai-ah, Finance Department nuai-ah Fundraising Committee bek hi ung cih mipite in ah a theisa om ni, a thei nai lo om ni, tua khat nong theihpih ding uh zong hong tangko ung. Finance Department nuai-ah Fundraising Committee hi a, tua committee in ah leitung kiu liam Zomite tungah huhna ngenin fund zong in ah tua i ngahsa sum le paite tawh ZPCC tungah kipuakin, ZPCC in ah kitangsam bangin ah Zogam galkapte kihuh, kipanpih, kithauhpan, kisupport, nek a dawn ding, uniform ding a kipanin ah a kitangsam bang un ah tuni ciang dong kha simin ah a kitangsapnate uh ki-enin a kihuh a kipanpih hi a, ko pen a ZPCC makai a lubawk panmun lian neite hi peuhmah lo hi ung cih mipite in ah muanlahna, uplohna khawng a om khak leh tua khat nong theihpih ding un ah zahtakna lianpi tawh hong hawmsawn hi ung. Tua ahih manin Fundraising Committee cih pen gam sawm panin ah a kilam hi a, gam gamah tangmi palai muan le suante kiseh in ah tua teng i pankhopna tawh online fund zonna ahi zongin ah, ei local, ei gamgam panin ah tanu tapate hanciamna tawh a tuamtuam fund zonna kinei ahih manin ah tua online a hong dawk dente pen ko committee member tangmi palai, a gamgam panin ah tangmi palaite hi ung cih i theihsa ahi zongin ah a thakin ah hong gen pha nuam ing ei. Tua hi cin ah tua i gen nopna in ah ZPCC pen nasepna Zogam Charter siksan in Zogam phut ding, Zogam State a lam ding, a phut ding i hih bangmah in ah tu in ah department tampi tak om in tua department sungah ko Finance Department nuai-a nasemte ka hi uh a, tua mah bangin ah Homeland Department, Homeland Security Department cih bang ahi zongin ah, department tampi tak om in ah ko i department tek ah na a sem ka hih manun tulaitakin zong Zogam sungah department tuamtuam panin ah Kawlgam sungah ZPCC nasem department tuamtuam panin ah galkap ahi lo mi zaval bang tulaitakin ah Pasian hong hehpihna tawh gam le lei a dingin ah nasem in ah a diangkhia bek tham loin ah khualzin gamvak zong pawlkhat om in a mun a mual ah a kitangsapna munmun ah a sem a bawl mi zaval bang a kidiang ziahziah ahih manin ah tuni in ah ko teng bek nong mu uh teh ZPCC te bang hi peuhpeuh hiam cih khawng hong ngaihsun kha peuh om kha ni in. Tua ahih manin ah ZPCC i cih pen kote a bek hi loin ah Zomi khempeuhte a ahih manin tuni in ah ZPCC mah thumeilet nei in ah, thuguipi khat siksan in ah nei in ah tua tawh kikalsuan, KL Khawmpi pan in ah a sawt lo tak ciangin ah hong piangkhia Zogam Charter siksan a kikalsuan ahih manin ah Zogam i phuh zawh nading le Zogam state i din zawh nading in ah tuni in ah ZPCC mah phungvuh in ah tha pia in ah panpih ni. Leitung kiu li a om Zomite vaipuak hi. Kote nong muh uh ciangin ah kote bek hong sa kei un la Zomi khempeuh a hi cih tuni in ah thakin hong hawmsawn nuam ing ei. Khai le lungdam in ah thu tampi tak gen kha hangin, tuni Zinmang PD pa zong, a limci mahmah, a thanghuai mahmah khat, Zinmangpi khat a nei suak hangin mipite zong hampha hangin na na share sak lai un la, hehpihna tawh na na share sak lai vo guai. I theihsa mah bangin ah bang hangin na na share sak un ci tangtang ka hiam cih leh i page a thak ahih manin ah, a bei a lui zah in ah follow ahi zongin ah, a view ahi zongin ah kingah zo nai lo maw. Hi in a lui i ngah kik masiah pen hih kizang photphot ding ahih manin ah na na share sak un la, follow na piaksak un la, comment ahi zongin ah star, comment tuamtuamte tawh tha nong piaksak nading uh pen hong cial phapha hi ung. A hang pen a lui zang thei nai lo ahih manin ah, tua khat nong na telsiam un la, tha na piaksak in na na share sak tangtang un cih, gam le lei itna veina tawh hong en kha, hong khial kha, ka Zomipihte tungah hong thum phapha hi ing ei. Tua mah bangin ah comment en kawm in ah huhna panpihna le Zogam phuh nading in ah hong khia ziahziah ding in ah lametna lianpi hong nei ung in, Zogam phuh nading in ah kha thum sung in ah nang i piak nop zahzah piak nih puak piak thum suah in ah suak taktak in ah kipia thei hi cih hong tangko ung ei. Khai le tu in ah tuni tak Kawlgam nainganzi, Kawlgam tangthu ahi zongin ah mualtung mite le tulai khuahun luanzia tawh Kawlgam nainganzi, mipil misiamte tongtatna ci ni in ah mipil misiamte ngaihsutna maw, mipil misiamte i sansa thute maw tawh, hong genkhia ding in ah Pu Hau Mung mah zahtakna tawh cial in ah mah hun pia to pah ni maw. Khutbetna na pia dih vo guai Pu Hau Mung, a Myanmar den tak ciangin ah, a nak hong tungsuk vak in tua khawngte, like khawng na na piaksak vo, live khawng na piaksak ziahziah vo maw. Khai le tu in ah Pu Hau Mung zahtakna tawh hun a pia hi ni ei. Lungdam ing ei. Khai le, khai le. Leitung kiu li a om ka Zomipihte teng i dam kim tek hia? Kimu lo zawh sawt ei. In ah tuni ei teng a kimu kik, a ki-o thei, a kithuza thei suak ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko nuam masa ing. In ah nuam a ngei ah Pa Zam mah in ah thu hong gen le teh ci in ah bangbang ahi zongin mite i muhzia le Kawlgam, tulaitak a Kawlgam vai maw, tawm Kawlgam i Kawlgam khuahun luanzia le Zomite i kalsuanzia cih tuni Zogam i phuh nading tawh kisai in ah mite na koi bangin ah gamta mite i kalsuanzia tawm tuni in ah gen ni. In tuni ciang Kawlgam sungah i et tak ciangin ah myone 330 lakah myone 76 kila zo ta. In ah tua sungah en le 100% a kila zote en le hang Palawng cihte, AA te, AA in bel Wate in ah a vek a lak khin. Zakhai hi leh Sittui le Kyaukphyu cian lai. Tua khit tak ciangin ah Palawng in ah 100% la, Kachin te in ah zong pawlkhat la, ahi zongin ah a vekin la zo nai kei. Kachin ten bel tam lak zo lo suak, Mon ten zong tam lak zo lo. Kayin in ah Phaya Tongsu bang hong la zo cih bang, Kokang in ah 100% hong la, nung a gen mah bangin ah Karenni te in ah Luaikaw lo teng hong la khin. In cih bangin ah Kawlgam tu laitakin ah tua danin myone 76 bang a kilakna ah en le hang i a min nei zaw deuh in ah Mukok, Mumei, Nawngchu cih khawng suangpianna minthang zaw deuhte kiang zong kila in. Hihte khempeuh en le hang tulaitaka NUG te i lan peuhmah kikhai lo. A vekin ah amau i lan tek khai hi. In tua sungah tua BPLA maw, BPLA te bang Mawng Sawng Khah i makaihna BPLA te zong amau a nia ditah, a nia ditah dong hong lut to ta in ah amau bang zong NUG tawh a kizom uh ahi ve. Ahi zonga a lakna munmun ah NUG te lan peuhmah amau hong khai lo. Tua khit ciang PLA, Bamapi Communist Party te i a army te, tua ten zong tun Manli kim dong hong la to tan, tua ten zong NUG te a lan peuhmah khai lo in ah amau lan mah hong khai hi. In tua den a i gen BPLA bang hi leh amau Bamapi ne cih, cih a thauhkhan hong hi kik bilbil lai ve. Tua mualtungmi, ei a diaka mualtungmi thautawi teng i lunggulh mahmah Bamapi ne khat om ding a cih pen hih BPLA te in ah amau i ngimna tua hong hi kik bilbil in. Hih BPLA te pawl cianga Mahamei tongphoih tua Myaukpai Mahamei te i support, tuate i cihcih amah tuate i pattah suak lo dia maw in ah. In tua khit tak ciangin ah tua Bunaga te pawl, Bunaga te pawl BNRA maw, Burma National Revolution Army, Bunaga te pawl in zong amau i tengpaihna sate a lan peuhmah hong khai lo. In amau i lan tek, amau tengpaihna ciat ah NUG te lan khai lo in ah amau lan tek hong khai. Tua amau lan tek a khaina pen a video van en pak le hang a kician ding in ah. စားဝတ်နေရေး ပြေလည်ဖို့၊ အသက်အိုးအိမ် လုံခြုံမှုရှိဖို့ ကျွန်တော်တို့က အကောင်းဆုံး ဒါ စီမံခန့်ခွဲဖို့ လိုတယ်။ ဒါတွေ ကျွန်တော် စီမံခန့်ခွဲသွားမယ်၊ အုပ်ချုပ်သွားမယ်။ မြို့တွေ၊ ကျွန်တော်တို့ ထိန်းသိမ်းလိုက်တဲ့ မြို့တွေကို စီမံအုပ်ချုပ်ဖို့ ကျွန်တော်တို့ တာဝန်ရှိတယ်။ ဒီမှာရှိနေတဲ့ ဒေသခံ ပြည်သူလူထုတွေ စားဝတ်နေရေး ပြေလည်ဖို့၊ အသက်အိုးအိမ် လုံခြုံမှုရှိဖို့ ကျွန်တော်တို့က အကောင်းဆုံး ဒါ စီမံခန့်ခွဲဖို့ လိုတယ်။ ဒါတွေ ကျွန်တော် စီမံခန့်ခွဲသွားမယ်၊ အုပ်ချုပ်သွားမယ်။ နိုင်ငံရေးအရတော့ ကျွန်တော်တို့ စစ်အာဏာရှင်ကို ကျွန်တော်တို့ အခုချိန်မှာ တက်ညီလက်ညီ ကျွန်တော်တို့ ပြုတ်အောင် တိုက်ရမယ်။ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်း တစ်ဆင့်ရောက်ပြီဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံရေးစကား ကောင်းကောင်း ပြောကြဖို့ လိုတယ်။ အဲ့ဒီချိန်ကျရင်တော့ အဖြေတစ်မျိုး လာလိမ့်မယ်။ Gen o, gen o, pai pai tai. Gen thei na. Aw, aw. Tua cih dan mah in ah, NUG te lan peuhmah khai lo in amau a tek hong khai. In i et tak ciangin ah tun ei zong tua dan mah a ei i gam teng, i leitang teng en control zo dingin ah eima lan mah khai ding. In hih tawh kisai in ah en leng tun Zakhaite bang hi leh amau denai cih Sittui le Ciauhphiu bek cian. In hih Kawlgam uliante sungah Zakhai mi hon khat om suak maw, Min Aung Hlaing zi mahmah Zakhaite hong hi pah cih bang, Buchoh Zapihte pawl hong hi to in ah. Tua dan a amau huataka a kumpi sungah tua galkapte sungah ulian omte zong pen a gam uh mah. Tun Buchoh Zapihte khawng bangin ah a Zakhai gam kap ding peuhmah deihsak lo, khaktan bilbel cih bang. In amau sunga a galkap, tua tak SAC sunga a om uliante mahmah zong a gam uh pen kakuai mahmah a ih theih zah a. Ahi hin, tua mana tun en i deihdeih ahi tua federal tawh kisai, federal democracy i deih. A beisa hun a 2011 lai-a NCA letmat thu teng, tua tungtang khawng amau hih Buchoh Aung Min maw, Zatha Wanci, aman Geng Chen Yi ong makaih in ah, Tua tungtawn a NCA hong piang. Ahih tak ciang a, a tua khempeuh pen ei Zomite in ei i sepsan a, Pu Cin Sian Thang te in a, Kalaymyo Cinia Satan a cih tungtawn a Dutiya Penlung hong piang in tua tungtawn a, hong men in a Gengce Tawan hong in tua tungtawn a NCA hong piang to in a, CNF te khawng zong hih hong men hang a amah hong lut to thei. Tua ahih tak ciang hihte, hih tua Dutiya Penlung hang a hih bang a Gengce i deih tak a hong kisem to. Ahih tak ciang tun zong pen tu laitakin a, a Kawlgam naingan yi a i et toh tak ciang tu laitakin Kawlgam buppi a cin i en to le hang, phoih tampi hong om dingin tua phoih tampi teng pen in a gam hong lam ding hong suak ahi ve. Miaupai mahamei teng phoih khat hong hi ding. Tua ahih tak a SAC ah letmat a thu teng phoih khat hong hi ding. Party 51 te phoih khat hong hi ding. Tua khit tak ciangin a den a i gen Kawl sung panin a BPLA phoih khat hong hi ding. PLA, People Liberation Army phoih khat hong hi ding. Tua khit ciangin a BNRA den a Bunaga i cih, Bunaga te phoih, Bunaga i makaihna, Burma National Revolution Army, tua teng phoih khat hong hi ding. Hih teng khempeuh in a Kawlgam hong lam ding. A mun ciat uh hih teng khempeuh a mun ciat hong control zo ta ahih tak ciang a, tua tungtawn a hih teng hong tukhawm dingin a, sabuai tawh hong tukhawm dingin tua tawh gam a kilam ding ahi. Tua ahih tak ciang a ei Zomite in zong Zogam i phuhna ding a, tua i lawmte kalsuan dan mah a tu in a ZPCC in a naingan hong len to in hong sem toto in a, Eastern Command in a a gam sung lam ah defense lam hong hi in, tuate hong sem toto dingin a, i gam i leitang en a vek a en control ding. Ei pen i gen zel mah bang a ZPCC in a UN Declaration ah numei naupang khuanu khuapa lauthawngsak lo ding ci a Zogam Charter a ki-at, i at mah bang a tua Zogam Charter hong zui in a, Zogam Charter a kizui toto, tua bang a na kisem to, Zogam Charter at bang lian mah ZPCC in a nang sem to, ZRA Eastern Command in a nang sem to in. In tun i ngam teng, ei teng kipum khat in a, i ngam teng la kik zo a, tua tak ciangin a, en i lakna muma i lan khai in a, tua tak ciang a hih gam kilam kik tak ciangin a, en zong i ngam teng pen control zo ta i hih tak ciang a, i gen zel mahmah Zogam Charter tun kinei, tua ciang constitution hong kidraft to, hong ki-at to ding, tun mipi muh a hong ki-at to ding, hong kilak to ding. Tua dan a ei pen min mahmah ta ding, i gam i leitang tungah en control zo ta, a thu khempeuh, a lai khempeuh nei ta, Zogam Charter constitution ah tua teng i nei to ta i tak ciang a, ni khat ni tak ciang den a i gen Kawlgam hong kiphuh kik, reconstruction hong tun kik tak ciang a, ei zong pen i gam teng control zo ta i tak ciang, tua ni tak ciang a amau, oi, Zomite a gam uh control zo ta i ci ding, amau tua le no mailam ah koi na deih uh, bang dan hiam ci a amau hong dong ding, tua tungtawn a en pen i thukhun teng lai ah tua amau mai piah pah ding, tua tungtawn a hih teng in a den a i gen hih Miaupai Mahameite, SAC osute, party 51 teng, BPLA, PLA, BNRA tawh, en tua teng tawh, hih teng kimuh khop tak ciang a ei zong tua mun ah kihel ding. Tua pan a i gam i deih bangin a federal democracy, ei pen gam khat lian a a taikhia ding, hih Kawlgam sung a teng pen a diak a gam khat a taikhia ding cih sang a, tua dan a bel pawl dingin a, tua a tuamtuam khempeuh pen gam khat a ding ding. I mun i mual tek ah thu nei ding, i mun i mual tek ah thu nei dingin tua tengin a federal gam khat lam ding cih ahi ve. Tua hih mualtung mi khempeuh i, tua Kawlte zong amau tua bangmah amau lunggulhna, i lunggulhna tek pen tua dan. Tua i tak ciang a i gen zel mah bang a ei a dingin a tua i takin a i gam i lei ah, i mun i mual ah thu i neih theih nading a, ei teng kipum khat in a lawng khat a ding a, thautawi tuamtuam teng zong hong kipumkhat ding, lawng khat a ging dingin tua teng tawh i gam ah, i gam teng hoih tak control zo in ah, i gam ah eimah in ah thu vaihawm in ah hi peuh le hang, ni khat ni tak ciangin ah tua i gen khempeuh in ah gam khat hong lamtak ciang ei zong tua mun ah pa ding a, ni khat ni tak ciangin ah i deihna bang tektek in ah i gam sungah en mun le mualte ah thu nei in ah, ni khat ni tak ciangin ah i deihna bangin ah hong tangtung ding hi cih maw. Ken tua Kawlgam nainganyi tawh kisai tu laitak a a omzia tongtatna le ei Zomite i ZPCC, ZRA Election Committee i ngimna teng hong gen to suak ing e. Lungdam ei. Hong ngaihsak mimal khat ciat tungah lungdam in comment zong hong ngah leu cin maw. Lungdam ei le Pu Thawng Zam Khiang ap kik ni ei. Lungdam ei, Pu Aung Mung. Guai, comment lam e, bangci, et di, sim di, mel om mu lo mai kei a. Tuni ka mit in khua mu mel kei vo. Zomite tha nong pia di vo. Zogam phuhna ding ah tu laitak online ah kong awt awt uh hangin ah Zogam hong kiphut khin leng mu nawn khol lo di hi uh ci. US panin ah a sep thei uh hong om nawn khol lo di. No zong tua mah bangin ah tu laitak na piak theih hun uh bek kong hi ding ah, Zogam phut khin, Zogam ngah khin in ah, Zogam state khawng ngah leng in ah, ei khawngte in ah i sep i bawl di zong om nawn lo di. Tu laitak pen Zogam phuhna ding ah khuahun a hoih laitak, gamdang panin ah i gam i lei haksatna a huh thei di, a panpih thei di lian a, Pasian in ah ei gamdang ah mun hoih ah, mun nuam ah hong puak hi mawk in, tu laitak i huh di pen a kilawm mahmah, a hun mahmah laitak ahih manin ah, tua khat zong phawk kawm ni ei. Nina ka gen bangin ah ni khat ni teh Zogam kiphut zo leh, ko tu laitak a fundraising committee te bang ka sep di om nawn lo di, fund la zo nawn lo di in, Zogam a ciah a kumpi na va sem kei di zong lah kisem zo het lo di. I pilna i siamna nong cin lo banah, i tenna gam tek ah zi le ta innkuan vai tawh kibuai tek ahih manin ah, in tua ahih manin tu laitak pen Zogam phuhna ding, piakkhiatna ding ah a hoih laitak khuahun, i Zogam sungah zong haksa mahmah, nek le dawn a kipanin a vanmante khang, i sumkhekte khangmang, vanman khangmang, i nuntakna haksa lua, gilkial dangtak in ah, Zogam sungah i nu i pa, i pitek i putekte bek om lai, i khangthakte lah gamdang tung kai khin. Tua ahih manin ah i gam sungah kialpi a tung, ahih kei leh haksa mahmah ahih manin ah tu laitak pen a diakin ah gam tuamtuam ah om Zomite in ah i piak hun ding, gam i phuh hun di, pankhop hun di. Hih sangin a haksatna tuak zaw lai leng mailam ah baih nawn lo di. Tua ahih manin ah tu laitak pen piak hun ding ah a hoih laitak khuahun ahih manin, tuni in ah i online ah papite pau, khangluite pau in ah maitang singhawng belh liang mah in ah, a hai bang liang mah in ah hong awngawngte zong Zogam i phuh khit ciangin ah hong awng zo nawn khol lo di. In tu laitak ma mapan na di in ah hong ki-awngawng, tha hong kisan ahih manin ah tua pen mipite in ah nong telsiam mahmah dih uh nakpi takin ah thupi dih hi cih hatthotna hong pia nuam ing. In tu in ah la khat, Zogam itna ngaihna la, la lui, la hoih mahmah, Zomite sungah gam itna la a masa penpen lam pawl dih a kiciamteh hong nusiasa Zogam labupi Pu T.S. Khai la khat ngaikhawm ni maw? Pu Vum nong a hong hong zaw in ah, na sorry peuhmah guai. Pu Vum nang la hong kihong zaw in ah. Bang bai zaw na non telsiam vo cih tua khat hong gen nuam ing ei. Lungdam hang ei. Bua zong khuangkhuang ta ei. Zogam ngah kik mateng khol lo ve. Ci-in ah Pu Vum nang in ah nong na saksak ngeungeu in ah hih late i ngaihsut ciangin ah, i lungsim hong phawng in ah, i lai kua, i lai dip hong na sak hi. Tuni in ah Zogam itna veina tawh nasepnate nong panpih dih uh lunggulh mahmah hang ei. Hih lai-ah Pu Henry Thang ahi zongin ah, Pu Hau Mung ahi zongin ah, dotna dawnna khawng zong nei to leng hoih vakin mipi lam panin zong dawnna khawng hong zang to vun ci-in ah, tua khat zong na na kiging lai un la, comment na zong, upna kamciam ahi zongin ah Zogam phuh nadingin ah, comment a ngal leu cin zong tua khat zong lunggulh mahmah ngei. Hih lai-ah ding a in ah, tuna RS 2000 na pia ta i ngei tak khe Zomi ci ei, lungdam ei. Pu ding a in ah na na piaksak khin dan hi ei, zan a, zan nitak a kamciam pen maw. Nakpi takin a lungdam ei. A dang ne guai comment a om lai hiam uh? Khai le, Pu Henry nang, dot diam hiam uh? Dot nop om hiam uh? Pu Hau Mung tung. Hun nong la to diam uh? Gen nop tomno khawng om diam uh? Hun nong la to uh le. Oh, hello, Pu Hau Mung. Pu Hau Mung, hello, hello. Hey, hello, hello. Kong dot nop khat ah, dena na gen khat. Midang in ah, i gam i lei, ei le ei mah in ah, i movement ci diam ah tuate na deih tak a hih kei in ah, i Tonzang khawng mang sia dimdem, Tedim khawng mang sia dimdem in ah. A hiang in ah, Khalkha ten pen a gam uh, a Khalkha khuapi bang pen dal kei in ah, cih dante pawl in tua tawh kituak in ah, Falamte bang in ah, i Khalkha te na, na Khalkha khuapi uh na hih kei leh kong ko zong Falam hih lo ding in cihte pawl khawng, tua dante pawl khawng pen nang bang na ci ngaihsut a leh Falamte a ding me dong maw, hoih mi a bawi hiam? Ahih kei leh Khalkhate i paizia khat pen ei a dangte i paizia tawh kibang lo khatin na mu hiam ah, cih dante pawl tua tawh kisai nang gen dih aw. In hih khawng pen kisam mahmah sa veng aw. I pite theih din maw? Lungdam ei Pu Henry Thang Kang. Dena i gen tua hi mah ei ve. Falamte na Khalkhate kiangah no Khalkha na teng kei uh leh na teng masiah uh ko Falam teng lo ding a cih pen Falamte na Khalkhate i lungsim tel mahmah i tak cianga Khalkha kisusia lo dingin ah mundang teng ban suksiasia ding cih lungsim a neihna uh pen Falamten tel mahmah i tak ciang amau tua banga Falamten zong no na teng masiah uh ko kipan lo ding, ko Falam teng lo ding a cih pen Khalkhate lungsim a tel mahmah mana a gen hi na. Tua bang a cih giapgiap uh thupi sa ing. In amau hih Khalkhate pen tun ei bang ei Zogam hong kap nadinga propaganda bawlbawl in ah lai hong suahsuah in ah hihte pen galkapte tawh kipawl hi ci-in amau tua banga hong hih detdet, hong hih detdet in ah tua khempeuh online pana a man tak cianga ei lam hong lutsuk uh. In mipi muhna dinga pen ZRA te galkapte tawh kipawl hi cih pen amau a piang thei ding dan liana gengen in mipi umsak mahmah. Amau lamte gen lo a Zomi sung pen hon khat na zo mawk ahih tak cianga tua tawh amau hong kalsuan to in ah hih zahta a tun Tonzang bang vut le vai a suak hi. Amau nasep dan leuleu pen amau ei kipawl a cih sanga amau kipawl lua kisa a 2023 Indonesia ah ASEAN te makaihna tawh SAC tawh kio theih nadinga online tungtawn bel samin a hianga tua mun bangah amau na inntek mahmah, galkapte tawh kiho dinga na inntek mahmah, Doctor Suai Khal ti khawng zong Zoom khawng mah hong tu cih bang tua dana amau ahi hi. Ahite khempeuh amau a mipi tu zong gen vet lo, online a gen vet lo in ah Ahi zonga tun en pen thei i ve. Thei in tuate i gen ngen a, a Zomi sung mahmah hon khat in a huate i thugen khawng na um zaw veve cih bang. Amau a, amau kuat pen den a i cih dan Falam ten tel lua mahmah i tak cianga Falam ten tua bang a ci giap hi na. Lawmte kalsuan dan pen a taktaka nidang zong gen ngei ing ina, gen ngei ing ina, a hoih mahmah, a siam uh suak kai ve. Tun ei Pu Kam Lian pen EC 15 dinga khata hong kisam ina, a Zomi teng mah ina sandah piah in online a dik taka ko a cia ko. Ahi zaw tun Doctor Mu Thang, Pu Kam Lian a nial tak ciang Doctor Mu Thang hong lut to ina, hong lut to a kilak cianga lawmpa nial vet lo in sang ziau in tua cianga lah a Zomi sung kuamah u e a kai ci nawn lo. Amau zong tua mahmah. Tua dan a kisap tak cianga amau lamte bang khim dide. Amau pen ei pen galkap tawh kipawl hong cici napin amau a hua taka ulian dinga kisap tak cia pen kuamah u e a ke ci lo ina. Tun amau i kalsuan nan pen a ette huai veve in amau a galkap lam a hon khat om. A langkhat a hon khat om ahih tak cianga kuakua ina panmun a ngah zonga amau pen a semkhawm thei ve. Ei Zomite pen tua kisemkhawm thei het lo. I pat het lohna khat tua om. Tua ahih tak ciang tun ei zong pen a galkap lamah ulian ang kisap nak le zong tua va sem lel ding, va pai lel ding. Tua le ei a langpang pawl ci ni, i gam i mun i muala, mun le muala thunei nuamte a tua phoih ni pen om tuak ding ina, mi muhna, mipi muhna bel a kilem lo dan a om ding, ahi zongah a sungtawng a pen kilem ding. Kuakua nang en tena NUG na kumpi uh ngah le NUG lama ten hoih tak mah tuate mah tawh semkhawm ding. Tua dana i nai ngai hi pen sen khat i kahtoh kei le Zomite a dinga pen mi i bat het lohna khat hi ci ken tua teng kong en a lem dia. Ei, hi mai ina kong dot pen tua dan pian, tua dan mai yen kong dot pen ong gen kha mah cina lungdam peuh mai ina. I revolutionary, Spring Revolution ong kipat tunga bang pen bang om hiam cih leh, ei a te na, eite bang pen i gam i lei ah TV tower khawng, phone tower teng khawng susia mang gawp ina, Tedim banga i lauaka i mattan ci mai ni, innkuan sayan a tuamtuam teng khempeuh in a hiat ei teng mai ina susia ina, Falam Khalkha lam khawng tena tuate khawng pen a thupina nei lo ina nana i het lo ina, wifi ina, internet lai khawng ina, TV ina, a teka deih taka nana ngah suak le lo ina. Ei pen tua ei a teng ina, ei mun a teng khempeuh nana sumang gawp, satpai gawp, haltum gawp, i leite bang susia mang gawp, men ong lai a hi ci. Sangin khawng ma, sang naupangte sang kah kei un. Men ong lai pinia hi hi, i pong cih dan khawng hi ina. Amau lamah tua dan ina, om khol lo dan ina, i tawmpha ka zakna ciang khat om ina bang ciang na za le lo. Ia, tua mu. Tua dan lam a zong. Tua na gente hi pai ve Pu Henry Thang. Amau pen tun ei mite na amau khawng va beel ina, ei mite sungah thautawi pawlkhat ina a hua NUG tawh kipawl ahih ciang ina tua pana i ngah khak le ci ina va pawl bawl in, tua thautawi pawlkhat, ei mi sua pawlkhat mah ina thau ngah kong a cih vai online ah a thang tua dan mah a. Lawmte ina amau NUG pana a ngah thei khempeuh ngah ina, amau a piak nop le piak, piak nop kei le pia lo. Hih ei mi sunga thautawi pawlkhat ina a ei a, a ZRA Sen Khawmin khawng tawh kipawl nuam lo ina, a huate tawh kipawl, a huate cih bangbang hong gamta in dena na gen phone tower khawng SAC te i van peuhmah cin hong susia, lauaka zum hong hal ina, tua khit tak ciang ina phone tower te hong susia in, a tua mun a kua sum, eima sum hi ve. Tun amau lamate la amau hih peuhmah lo ina ei lam teng hih hihsak in tua tawh a tua pen hong khemkhem ina en up cih tak um. A tun tua dan a kipawlte en leng tun hong kipawl nawn lo ta leuleu. i lawmte i lungsim pen tawmtawm hong tel. Ahi zaw tun a dang pawlkhat tawh kipawl leuleu cih bang. Ei unau sanggam khat, sisan khat pen kipawl nuam lo in ah, a huat takate midamdangte peuh va pawl bawlbawl in ah, tua hangah ei sungah tampi kisom in, tun Tedim zato bangah hong kikap in, a galkapte bangin a kap ngam lo kik zezen in ah, ei mi sua thautawi pawlkhat in ah, a tua sungah va kap in, a galkapte in a kap dih lau ahih tak ciangah, a tua zato sunga zato lumte khawng bang a gal dal dinga a mai koih cih bang khawng, tua bang khawng i zak tak ciangin ah, UN Declaration zato sang ah kikap lo ding cihte khawng, a tuate hong palsat pah in, a tua zato sunga teng mah pen tun tuni in tua lai zato sunga omte in ah tuni dongah a khanga mang het lo dei ve, a lauh dan, a lauh ding dan. Tua i tak ciangah mite i khemkhem ah i tat lawmlawm pen a na mahmah hi. Mailamah hih tua i tuaksa thu panin ah tenkhansa la in ah, lesson la in ah, mailamah ei teng mah tun a galkapte hua ci-in ah, a galkap kap ding cih bekbek tawh kihanthawn kei. A galkapte kap dingin ah, tua le galkap tuni ciang galkap kap ding cih hangah a sakhan a va luh kei zong ei mi sung mah va om sam lo. Khawng galkap cih ciang bek hi in ah, tua sanga i khuapi Tedim khuapi khawng a kisum dektak man hi. Tun mite i hong tawholhna hanga tun Tonzang kisum khin, Tedim zong kisum dektak, Pidawta, Budiman, vut le vai suak, Tonzang vut le vai suak. Hihte tungtawn in ah tenkhansa la in ah Zomite i vekin ah kipumkhat a i sepkhop ding mah thupi sa pen ing ei, kei bang. Lungdam ei leh. Ina tua Pidawta nong gen leh, tua bang ci dia, ethnic cleansing i ci dia mah. Tua dan pian khat ah i lawmte i pli ye i ci dia mah, naingan zi ka sa kuat. Pidawta kuam khawng a ei mite omna deuhdeuhte pen kihal in ah, kikap in ah om nai cih pen, a taktakin a makaihte pen CNF te na hi tuak cih hong za ing in. Tua ahih manin ah tuate na ei mi om lakah gilo uh in ah, galkapte i khuasung panin a kap uh in ah galkap in ah. Tua khit ciang a, tua teng tua ciang galkapte zong deihtak a, aw, hih khuate pen deihtak in ah full support khua i ciang in ah, stronghold PDF te i khua i ciang in ah cih khawng tawh hong hih to in ah, i khuaituite Kawlpi kuam a om Zomite khua teng kangtum, ei mite tamna deuhdeuh teng kangtum in ah, tu no Pidawta khawng i tam kik ta hiam ah, i zuan kik ta hiam ah, bangci dan hiam cih khawng hi in ah. Tua in ah, a khuamite pen a Kawl khawng a, a haute pen hi a Zangkong khawng a hi in ah, sum neite pen gamdang a hi in ah, India hi cih bang dan, India lam a ta, tam tai khol kei nei in ah. Cih dan khawng in ah, a mi in ah kikhen, kisim kik hi leng tampi tak taimang khin ding cih khawng hi in ah. Hih pen i lawmte in ah a nung thu ah galkapte, tawlanzi sang in ah, It's 3 o'clock. Eite pen hong tua cih nau i diau cih khawng zong khat vei ngaihsut dekdek om in ah, nang bang no khualamte ciang a bangci dan na feel deuh hiam ah, tuate pawl bang ciang na ngaihsun hiam ah, Pu Hau Mung nang hong gen beh di ve le. Tua KKG te khawng bang pen a taktak in ah CNA batch a lang khat a suang oi maw, ai bang a din ah. Tua ia dong hi in ah KKG cihte pawl le a dang tuamtuamte khawng in ah bangzah in ah CNF te tawh, CNA te tawh i command nuai ah bangci dan in ah kizopna om hi ding hiam cihte pawl khawng tel nuam veng aw. He, amau tua na cih hi mah, tua KKG te, tua Pidawta phei khawng a PDF khempeuh amau i commander nuai ah a om hi in ah. Tua man ah amau cih bangbang a a gamta. Ei mi zong bel a galkap om tham ahi zong a, makai gol lah om lo si leh, a ua tungsiah lamte i cihcih a, a sem ahih tak ciang amau a sep uh bel a khialsak keng kei bang. Ahi zongin ah amau a comment, amau thu a piate in bel a vo bel a thamtang in te maw, kei bang tua bel tel sitset ing. In ahi zongin ah hihte khempeuh bel Pasian phalna om lo a piang bel om sam kei in ah, hihte hangin ah amau sung tun zong bel a tuaktuak bel hong suak ven cin, tun Zakhaite bang ei lam, amau lam lut citak lut in ah bangmah cih ngam sam lo ahih tak ciang a, amau a thu a galkapte khawng bel kap ngam zaw in, a Zakhaite mah a su ngam peuhmah lo hong hi kik bilbel. A galkapte pen kap le, kikap le uh amau mailam ah lampi zong kiho thei thu hong suak e, te khawng ciang a kiho nading lampi zong om khol lo, a leitang a sum ding hi lel. Tu laitak lah i gamdan pen ko ka gam uh tua ciang hi cih gawp sanga deihtaka a mun a mual a thuneite tungtawn a ni khat ni tak ciang a sawt lo ma zong i gamgi khawng zong hong kilaih mang ding suak ahih tak ciang a, a Zakhaite bang lau mahmah in tun tua a lauhna tungtawnin zong a tuaktuak ta suak lo dia ci ing kei bang in. Amau bel i gen zel mah banga a sawma khat teng tawh gal a sim hi mawk in ah, tua lian bang bel paikhial sa mahmah ing. In a dau bel pai tuan khol kei in cin, a thuaksa teng bel a kikamsia suak lo dia maw, tun kei bang ka gen zel mah ka sanggamte inn nih a kangtum hi in ah, en a gamdang pana lah kihihsak zo sam lo hi in ah, in a dau pai kei vak a ci hi mai ngei kei bang a kalsuan ziau maw. Lungdam ei, lungdam ei. Comment om hia? Comment lian. Khai le, khai le. Hanciam ni ei. In ah ZPCC fundraising gen zel mah bangin ah ZPCC in ah nasepna tampi tak a galkapte bek hi loin ah a nainganyi lam hong seppih mimal khat ciat zong sum pen a hun tawh zui a kikhakto suak ahih tak ciangin ah, in star ahi zongin, pek khat pek nih ahi zongin ah hanciam ni ei a kuamah peuh. In hihte khempeuh pen ko makaite a bek hi loin ah a Zogam Zomite ading ahih manin ah hanciam tek ni ei. Hi mai, Zomite thasan ni ei. I gam i lei adingin ah deihtak a i piak kei leh en bang ci ding hiam? Ka gam ka lei ka it hi ci-in ah pek khat pek nih pia zo, pia nuam kei mawk lehang a bang hi mawk ding hiam? Deihtak in ah kisan ni in pia ni ei, Zomite. I gam i lei lak kik ding, i gam i lei ah nuamtak a om theih nadingin ah i galkapte pen tha deihtak a i piak kul ding hi. Kamciam om lo a hia? Comment ah. Pu Thang Kang No lam pan update om dia? Om lo mai dia maw? Aw, aw. Hai, hanciam ni, hanciam ni. In dena ka gen zel mah bangin a ZPCC pen Zogam Charter zui a kikalsuan to, policy khat tawh kikalsuan to, to hi in a. In pawlkhat i muhna zong tha zong ngah khol lo thei. Ahi zongin a pawlkhat i muhna zong thangah mahmah zong om ding, thangah het lo zong om ding. Ahi zongin a thangahna le thangah lohna tawh kikalsuan hi lo zaw a, Zogam phuhna dinga tua policy tungtawn a kikalsuan suan suak ahih manin a, kuakua in hong ui phan zongin a, kuakua in thangpia, kuakua in thangpia kei zongin a, hih pen nasep pen a paito suaksuak ding. Tua mana pawlkhatte in ah minam nasepna khawng hong hawmthawh vanglak in ah pen amau zong sep ngap, sep zawh ngap kisa cih bang. Minam nasepna pen i pil pen, i pil, a pil veva zong hi thei khin tuan khol lo. In ah tua ciang hih minam nasepna pen mi kim kimuang lo, a semsem sate in ah a semsem sate mah i kalsuanna, a lungduaina, a veina tungtawna makai a kiteel to in ah tua mana hih minam nasepna lian ah makai pen kilaih ziauziau lo. Mipi teel cih hi lo hih tulai i gam dinmun ah mipi teel hi lo. Democracy en i deih i movement pen movement a paipai laitak ciang ah mipi i teel cih tawh a lem hi lo. Tua mana a semsem sate in ah hih nu hih pa in ah tawh semkhawm le hang ma i ma liau ding hi, sepdan siam ding hi cih tungtawn ah a ZPCC bang zong tua mah kiform to hi in ah tua mana ken sem zo ta ning cia kipan, kipan ngam le bek kipat ding. A kipawlna khat i kipat tak ciang a tua kipawlna omsa pen gen siasia lo ding in ah en kipawlna i kipat le a tua tawh taito lian ding. Hih a omsa gensia lo ding in ah hih a omsa taih cih tawh hi lo zaw ding. Ei policy tawh paito ding. Mi nong zui mong zui lo tua tawh hi to ding in. Tuni ei mi sua pawlkhat in pen minam nasepna khawng hawmthawh in ah deihtaka tawmvei sung khawngah i gam pen a kilumlet ziau ding, a kingah ziau ding khawng sa in ah tua dan a kampaupau zong mi tampi tak i om in ah minam nasepna pen a ol hi tuan peuhmah lo. Lungduai kisam, veina kisam, lungduaina kisam. Tua tungtawna mi nong muan tak cianga nang hong makaih in cia a kicial pan, a kila pan ahi tak ciangin ah Zomite i pilvang mahmah ding kisam. I makaite pen tha piak siam a i hih ding pen tua thupi mahmah ding hi. Namdangte i bat loh nang tua mah ahi tak ciangin ah ei teng sisan khat, nam khat, mintap nei, lai neite, a Chin State sungah lai taktak i Zo tual lai, Zomite a dingin ah i Zo tual lai tangthu ah i neih, namdangte nei het loh, ei pen minam picing penpen khat hi tak ciangin ah mite i neih le lam zong eng tuan lo ding, ei i pai a pai ding, ei minam khat mintap ahi toto, lai nei, ngeina nei, lai nei, i kum thak tua i khuado cih khawng namdangte nei hi peuhmah lo. Tu khawng a khuado pawi cih khawng, Kawl lai khawng ki-at in ah cih khawng tuate ama tangthu om lo, ei bek hi tak cianga minam picing hi tak cianga lauh luat ding zong hi lo. Ei pai a pai policy tawh pongman pai toto in ah hi peuh le hang ei teng kipum khat in ah, lawng khat in ah ding tawntung zo peuh le hang, puak khop zang, pan khop liau cih mah bang ei ten puakhawm in ah pangkhawm peuh le hang pen lauh ding khat zong om lo a, thuman takin i kalsuan nak le kuamah lauh ding om lo a, ni khat ni tak ciangah i tup i sawmna mun kitung pelmawh ding ahih manin ah Zomite thanem peuhmah lo ding hi hang, hanciam ding hi hang, semkhawm ding hi hang, i kibat lohna teng gawmkhawm in ah semkhawm ding hi hang maw? Ei, mai tuan na gen leh Zomi pen en i zun thei nai kei a hi in ah, Pasian in ah minampi khat a ding a hong gelsak sa ahi mah tawh ka et ciangin ah i Zo tual lai, lai bang pen minam dangte neih loh, a diakin ah Kawlgam a mualtung mite i neih tuam a nei om lo. Ei Zomite in tua bang dan a i neih cih khawng ahi zongin ah, deihtakin ah a thu ah Pasian in ah Zomite pen minam lian ding a hong bawlsa hi cih pen kithei khin in ah, eite kipumkhat in ah, kithutuak in ah, hi to le hang ah, i lai ahi zongin, i ngeina ahi zongin ah, khantoh nading a tuamtuamte pen tampi tak khantohna lianpi tak hong om ding cih pen kei bang a na mu hi ing in ah, a diakin ah makai a a omsate zong in ah pawlpi kiphutsa ahi zongin ah tuate bang zui to thei diamdiam in makaite nung zui diamdiam thei nai le hang, makai nung zui thei lo in ah ei le ei makai kisuan in ah i hih thakthak ciang a bangmah kipawlna pen a picing om lo. Khangluite in ah suang tuktuk in ah tuipan kai ngei lo ci, lui dung a maw. Tua ciangin ah khua lallal hau ngei lo ci, khua lallal leng kihau ngei lo ci. Tua mah bangin ah i community gen in ah ZPCC bang zongin ah tua bang, tua pawlpi pen, tua kipawlna pen deihtakin ah phungvuh to in ah, gawm to in ah, tawsawn to in ah hi le hang pen tua sang a zah tampi tak a tha ti hi napi in ah eite pen makaite hawm thaw in ah nungzui zong kisin nai lo in makai a ki ei le ei a diang to manggawp i ciang a maban ah bang ci ding hiam cih khawng zong bangbang i photphot hangin ah lametna zong om tuan lo in ah kei bang a tua ding in ah kibawl pha in ah i makaite i thu mang in ah kipum khat ding ngaihsun in ah hi le hang hoih lo ding hiam Zomite. A diakin ah i kisapai tu laitak a ding in ah i pawlpi, i phualpi i nasepna zia le pen deihtakin ah i phungvuh kul ding hi. I gam i lei a ding in ah i gam lei bit nading, i suahtakna i ngah nading, nuamtak a i om theih nading, gamdaihna a om masiah pen khantohna kibawl thei lo. Naingan zia hoih kei leh biakna zong nuamtak a kibia thei lo. Naingan zia hoih kei leh i gamdaihna om kei leh sumzon sumleina, sumzon sumzuaknate zong kibawl thei lo. Tua ahih manin ah naingan zi cih pen a thupi mahmah. Naingan zi le hoih le bitna daihna om in ah tua khit ciangin ah biakpiakna i zon ah sumlei sumzuakna pilsinna in ah tuamtuamte khempeuh hih thei ding ahih manin ah i Zogam a dingin ah i pawlpite in ah ZRA le in ah i gam i lei teng khempeuh hong uk leh hong la zo leh tua ciangin ah i gam hong bit ding hi ci ahih manin ah ZRA le sungah deihtakin ah i neih sunsun i thagui thatang ahi zongin ah i sum i paite pen it sit lo takin ah pia khia ziahziah ni cih Zomi hih lai-a hong za hong ngai kha i hih lai-a online a om teng khempeuh in ah a diakin ah no lakah zong a pia tam zon uh cin ah pia khin, a pia nai lo i hih zenzen le zong pia khin ni, a pia khinte hi le zong i ngap zahzah pia pia lai ni. Tampipi a pia thei i dingin ah Pasian hong siam ta hen cih tua zong gen beh lai ni ngei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Thang Kang. Hih takah Dong S Khai in a nong dot KKG le CNDF hi ZRA le lamten huh zo lo ahih cianga cin. ZRA le ten a huh zo lo ahih cianga tua nong dotna tawh kisai in ah hong dawng leng. Revolution hong lut, hong tun tak ciangin ah ZRA le pen revolution ma a hong kumsuk in revolution tu tunga ana teng ding pen amah thei khol hi lo ai ve. Ina beisai gen sa mah banga Mesau ah kum tampi zum hong ina a thu lam pen kisemsem. Ahi zong ina i mun i mual ma tu ina mun i lak kul ta ding ci ana teng ma a hong kuan suk uh hin. Tua pana ana teng om tak cianga ZRA le Eastern Command ina ZNV ci-in ah tua hi revolution a dinga kiphuan ina tentan kipia bekbek pen 400 val a kipia hi ve tentan ZNV. Tua PDF Zoland hong taikhiat ma PDF Zoland tentan a kipia hi ve. Amah hong taikhia a tua ma om tua ma pen tua hi leh ZRA le a dingin ah khantawn kiciam ding nam nih om, tua ut maw ahih kei leh ZNV ah tua nam nih om ina. Tua pen amau a ZNV ah lau hong ut tak lo tua tak cianga amau tattat a hong pai ina. ZRA le Command den a cih mah banga 400 val tentan a kipia hi ve ZNV. In i vekin lawng khat ina ding hi leng tuamtai se lo ina namdangte khong tawh kipawl lo i vekin ah tua a ding hi leng ZRA le Eastern Command a huh zo lo cihte hi lo ina i vekin lawng khat ding leng a kihuh zo lo ding. Tua hi ina Tua mana lawng khat a i din loh tak ciang tua ZNV mi 400 val tentan kipiate zong van kipia zo lo. Tua mana i thanemna tua. Tua hin ZRA Election Commission i kalsuan dan pen ong ZRA Election Commission le ZPCC tua lai-a a ngim dan pen galkapte kap hun tak ciangin ah ZNV min tawh kap dingin ah ahi zongah Election Commission in pen hih a Zogam a ZRA Election Commission in pen a thu tawh hih EAO ahi tak cianga tua tungtawna a kisapna banga hong kalsuan to ding cih gelna a omsa hi na. Tua pen i kikhen ngeingai tak cianga pawl tuamtuam i sat tak cianga gelna banga a tangtung lo hong suak zaw. A kihuh zo lo hi lo zaw ina i kipumkhat loh mana kisem zo lo hi zaw ei maw tua. Dong S Khai na nong dotna pen ken ong dawng suak ing ei. A dang om lai hiam aw ina, a dang om nawn pak kei ina. In Pu Thang Kang nang gen nop om lai dia, nong thungetna tawh nong khup dia. I hun. Tua na cih dan ina, pawlpi bangah tua Thawngmangte pawl khawng, Dola Skimte pawl khawng bang pen ZRA a na omsa uh hi ina. Tuate gel bang pen pawlpi a om nawn lo ina. A tuam khata Spring lampi lama hong tai mang cianga amaute gel bang pen a bulpi a ki muang mahmah hi ina, hong tai mang cianga dena na gen mah bang na tampi tak a kihuh nuam lo hi lo in. Cikhan ci mai ni, a bulpi dingte amau a hong taisan hoih cianga in ZRA ina a sep ding pen a sep zo lo suak ven cin maw. Tua cin ina gen khiat lom le tuni a teng khempeuh Pasian min tawh i maisak ni ina, Pu Hau Mung na thugente i mah mei lungdam ina tawpna thu ngen a dih mah i gei hi nop lom lai dia, Thawngzam bang ci dia. Tawpna thu na ngen mah in maw, hiah comment nong sim, comment ah maw. Kimboih Pasian tanu in RMA dollar 100 ci maw. Tua khit ciang Pano in 150 ci maw. RM Pano in 150 ci, lungdam mahmah ci tua ken hi tua pan kong muh pak hi ina, Pu Thawngzam in kei muh loh khawng amah le tuang pulak pak zaw ia maw. Lungdam ei. Lungdam ei. Kei kiang pan zong mu lo hi mai maw tua, Esther gente zong mu kha lo hi lai nge kei kiang pan maw. Lungdam ei, Pi Esther. Hong pia khiate lungdam mahmah ei guai. Nakpi takin a nuam hang ina hi lai ah. Pano. Ai Kim Pu kiang tuni sum na thun ni ngei ci makaite lungdam luai. Pano in RM 150 maw, tuni Pano maw. Na thun ni ngei hi. Awl lo ve Zomi ci. Kimboih Pasian tanu in dollar 100 maw, hi teng e long sim pak zo hi ni. Lungdam ei, lungdam ei, bang bai zong ina, piakkhiatnate Topa nong ciaptehsak dih hi ei, i tu i tak hangah, i thupha donna hong suak dih cih lametna upna nei hang ina. Hong pia khia khempeuh lungdam hangin. Pasian hong hua le zing ciang zong Sani ni di suakin ko lamah in cidam ina kimuh kik sawm ni ina. I page zong a lui i ngah kik zawh nading ina kuamah peuh ina thungetna hong phawkpih unla. Follow, share tawh sum le pai tawh thangpia le online ah hong tutpih tawntung in le ngaih Zomi khempeuh Topan thupha hong pia hen o. Pu Henry in a gen nop a mah hong gen hen la, thungetna hong neihsak hen o le, lungdam ei. Hello, lungdam ei, lungdam ei, Pano le Kim maw. Tuni a sum zong mu zo, hong musak nei ciang un ah, sum ngahsak nei ciang un ah, note gel ban hong pia kei lel cin ah sum a kingah lo ding, a mawkna cih liang bel i sam kei in ah, i lunggulh zong sum zong ahih ciangin ah, I biak Pasian in a na nasepnate uh, na gelnate khempeuh thupha hong pia in le a zah tu la simin ah, thupha hong piak beh ta hen cih in ah lungdam hong thuk nung in ah tu na thu ngen ni leh. Hong ngen ni. Hallelujah, Topa Pasian min kong phat uh hi. Tuni in ah online fundraising ahi zongin ah a tuamtuam ka thugennate uh nangmah in ah nong ompih manun ka lung a dam uh hi, Topa Pasian. Kote i thugente in ah ka ngaihsutna khempeuhte uh in ah nangmah in ah thupha hong pia inla, ka Zomi bup uh a dingin ah phattuamna khat teitei hong hisak in. Topa Pasian, hih lai-ah hong tu khempeuh zong nangmah in thupha hong piaksak in. Sum le pai hong piakhiate zong a zah tampi takin a tu la sim hong piaksak in. Tampi takin hong piak beh lai ding zong nangmah in ah a kisam zo in ah lungsim, mite lungsim hong guat sak inla, Zomite kipumkhatna, Zomite piakkhiat zawhna, Topa a lakah hong sudawngkai thei, hong khenkham thei dawi mangpa zetnate Zomite sung pan hong lakpiaksak in. Topa a patna a laizang ah nong ompih manin na min kong phat uh a, mailam ah zong nangmah in hong makaih tawntung dingin maw nang suan nang nei lo ka Topa Jesu Khristu min suan kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, Zomite, cidam in ah zing ciang kimu kik ni ei, sun pha, zing pha, nitak pha, Topa, Topa.